Tegal naké. Dini di gumi Bajing. Wih, penonton akéh, banyak bajang-bajang liu. Benar né mumpung ayah ci pang maan akéh ngalihin tunangan dini ya. Aduh. Ratu para pamiarsa sareng sami. Minab wénten Gusti titiang Suryan titiang. Semeton titiang makasami. Sané pawikan ring sajeroning drama agung. Banget pinunas titiang. Mangda ngicén titiang sesuluh. Ngicén titiang pamargi. Lamakané wénten anggén titiang pamargi ring Purwakasi. Ayo, Ratu para pamiarsa sareng sami. Dumadak sangkan pasecan Ida Betara Betari sané nglingga lukisan. Titiang taler Ratu sareng sinamian ngamangguhin dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Jalan-jalan ke Mandalika. Jangan lupa beli godok. Artinya, kalau Anda memang suka, sini jangan ngejoh-ngejoh. Meli kamen dina lima, meli biu dina mulih. Artiné, demen cang dadi pragina, ajak liu nak mabalih. Buah mangga di halaman Polda. Buah singkong di asrama. Artiné, saya bangga dengan Anda, nyelekongkong nonton drama. Wah. Ler. Asa mangayah ngorang ke Klungkung, ya, Ler, ke mana? Buah mangga di halaman Polda. Buah singkong di asrama. Artiné, saya bangga dengan Anda, nyelekongkong nonton drama. Wah. Ler. Asa mangayah ngorang ke Klungkung, ya, Ler, ke mana? Engkén? Niki Désa Bajingan. Ah. Yén dini adi kéto? Yén gumi bajingan. Ah. Asa benar ngajegang balon kena obat yang mesiak. Sing cara cai. Kéngkén? Ajak cang ayah. Kéngkén jeneng ci cara siluman babi to, bocah. Kéné siluman babi ya? Woi, Ibu sareng sami niki, niki sampun OKB. Uningin OKB. Apa madan kéto? Orang kaya babi. Mimi. Kéné potong babi magarang akan ngalih matunangan ajak babi. Yén sing OKB, BCL, Ci. Oh, BCL. Ah, apa to? Banggan céléng lengeh. Mimi. Aduh, Yan, kok pedih nyelek nyama dini, né lung-lung orang. Mencang héran kén ci. Bilang ajak ngayah, ragat sebang ci kuncu, apa né sangat pikiran ci? Ci sing nawang. Kéngkén? Uli di sebang makena ban ci cenira pernah né bisa ci matakon kén nyaman ci cenikan. Kéngkén ci? Uli cang mara majalan ka ngayah mai ka Bajing, ini kedang basang cang ditu mara di pempatan Klungkung, eh. Kéngkén ci? Stop kén tuak polisi, polisi lengeh to. Kemudian ci stop apa? Yé. Bocah pangaba élang, apa pangaba udang bin urin cang nganggo élang. Bapak kalidan ki titiang ka ngayah, adi maudang élem sedok cang maudang bin cang maélem. Wadah. Ci lemah sing nawang embung kan. Wadah. Men kéngkén benar né. Asal ci menggunakan kendaraan sepeda motor, benar, ci wajib menggunakan helm. Silakan apa tawang? Oh, cang matakon kén ci jani. Kéngkén? Kén kuatan udang ajak élem, eh? Élem, eh? Oh, kuat élem cara ci, ya? Benar. Cang matakon. Kéngkén? Yén élem, eh, pantai. Pantai, pantai timur. Eh, kuluk gudeg, ci, kuluk gudeg. Kéngkén? Yén ulung ci saja sing ada élem belah. Da ja pantai kena lilit truk, élemé sing belah. Benar. Sakéwala yén ci ulung sing ja udangé belah. Nasiné belah. Tangkal wajib ci nganggon élem, pang ada nglindung kepala ci ritatkala ci kecelakaan. Oh, tawang. Oh, bener masih raos Pak Polisi. Ah, bapak-bapak, kalau luas joh-joh, silakan pakai helm untuk menjaga keselamatan. Benar, nah, oh, gitu maksudnya. Aturan iraga menggunakan kendaraan sepeda motor. Oh, berarti cang ya salah. Itu tinggal naké. Dini di gumi Bajing. Wih, penonton akéh, banyak bajang-bajang liu. Benar né mumpung ayah ci pang maan akéh ngalih nang tunangan dini ya. Nak désa sing, oh, nak pandé sing, men kéngkén alih cang pang pangus aja cang. Iya, nak teman hidup, ané dadi juang to nak luh. Bah. Yan, Yan, yén nak wani apa bener nak luh. Yén nak désa, dayu nak ngadanan, men kéngkén sing nak luh désa to. Ci jak sing nawang empo kan, Ci? Pedingang malu tutur cang naké. Wéh, dia nak tutur pirang niki, inan tutur mangkin. Adi. Wéh, jani liu anak muani mapayas luh sing kena bang ngingetin. Oh. Sangkal cang orahin ci seken ngalih nak kurenan. Pang seken nak luh, mapan liu ada nak luh maplat B. Oh, maplat B. Tawang ci plat B. Apa to B? Bencong. Benar. Oh, agat sing hobi gitu. Begitu. Eh, dini dan seken nak luh, nak muani mapayas luh. Mapan liu jani nak muani-muani mapayas B jegég né Déwa Ratu. Angkal ci melali ci pok ke Badung, pang tawang ci. Jegég. Ya nepuk ci nak muani namanya. Iya mau jawab, Bu. Jegég. Nama siang apa nama malam? Oh, dua lah nama. Ah. Yang siang né, Pak Lurah. Ya nama malam, pang tawang ci. Malam. Susi. Susi. Ya nama siang. Siang né. Susando. Ya, yang kita sing ngak, sing ngak, sing ngak. Duh, bener perlu sandang pilihin ci, pang tawang ci. Oh. Mapan jani liu ada nak muani, demen ajak nak muani. Tanggal ada né madan, nak muani demen nak muani, homo. Madan homo. Oh, homo. Ah, ya nak luh, ajak nak luh, madan lesbian, tumpal gedon. Wah. Cocok deh. Jadi, nah, maksudnya hidupnya cara sengaja, cara pengangin ngawan sing karuan unduk kan itu. Nah. Jadi ajak Ibu Ridho Dani di Bajing. Oh. Ah. Mapan aku ngajak anak orang Bali, apa ben jani Bali semakin bangkit matangi, ngiring lestariang, tidak uang tiban, aku tidur-tidur. Jani ajak ibu aji gending Bali. Oh, gending Bali. Ini jadi sekarang gong siap. Ajak ibu gending Bali. Nah. Kira kilometer listrik ngelék. Ngis, jama kita menangis. Wéh, tiang maulahan, bisa kesampingan. Coba jangan bisa kedatangan. Tidak banyak masilihan. Aduh, lagu tu sing marah. Karena eluh, tiang ngiring dulu. Aduh. Jodoh, ini namanya masilihan. Aduh, tiang marah, nanging tiang makejang. Iya ngorahang 5% per bulan. Alona ngorahang pipis sing begalang mati. Nanging yén sing ngelah pipis, rasane cara mati. Widi-widiane ngorahang, angkiane ban nyilih, kang wah malaksana luwih. Sekondene matagih, abang rahayu kepanggih. Mani buah, mati tusing mabekel embukan. Widi-widiane ngorahang, mati sing mabekel embukan. Nanging yén sing ngelah embukan, rasane cara mati. Widi-widiane ngorahang, yen malu rai ben dingortang suarga. Yen malu widi ngadep embukan. Jaman edan liu naga dewan-dewan. Bulan engsap limane nyakupan. Tutur punya cara nak setengah butuh. Gerak gelut cara anak orang suka. Belok, belut beli tekan belok. Langak ngujuk, mengenai dini di bidang. Sing idang beli lakar menang sabar. Kena beli kapening ragan adine. Betul, Ji. Rai Peni terkenal nyén nguduk kento. Nyén nguduk kento. Cang matakon. Ibu dia. Gelik. Ya, pesuang gending ji, jaja ji bisa. Cang sing gending, dah bagian tabuh gending pokok iki. Bintang kecil. Bintang kecil di langit yang biru. Bintang tiga, bintangnya para jenderal. Bintang tujuh, obat sakit kepala. Wong tau ponang. Gending. Pangiriang artinya, apa, ngajar ni modal budaya Bali, ya. Ajak majang era. Oh, majang era, ya. Arak ijang jang ijang er, arak ijang jang ijang er, arak ijang jang ijang er, arak ijang jang ijang er. Keto, pepalianan, tugas iraga nu cerik. Liang atine liang, pepalianan ajak Made Nyoman Ketut, Ketut Garing, menang di Mengwi, para cara Kuta, cara Batu. Indah cara Tabanan, Tarunane cara Den Bukit, Ketut Garing, lilis motor ibi saja, lilis motor ibi saja, lilis motor ibi saja, Kuta Batu, ibi saja, Kuta Batu, muat batu, batu, batu. ngoco batu. Beli liu ngelah koleksi. Ajep, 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 né penting kenceng. Ajep, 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 né penting kenceng. Sing mikir mani kal masuk. Tugas kampusé liu numpuk, matumpuk-tumpuk cara bukit. Yéning tolih bukité uling joh, mula saja ngenah alus langsing lanjar, pamulané nyandak gedé. Saruang jani. Lén penyanyi pendatang baru, Ratu Ida Dané riki sané wénten ring Bajeng, yén ida Bangli. Maksud ci kéngkén? Di Bangli produksi niki. Ulian kéngkén lah ci. Apa daging ci kéngkén? Pipis alé. Iya, rasa inget ci nyilih ulian pisan. Wah, ada ci cang ngendi ci? Rasa nak nyilih sing ulian. Yén cang ulian berarti kan cang ci nyilih. Eh, Yang. Kéngkén apa ci kéné? Beli-beli, cang sing ngelah pipis dari kalangan cang kamu kalau mana banyak nyilih suud galung tuh banyak. Kali suud galung masih banyak. Pemuda mendukung galung masih banyak. Benar. Eh, yén nak nyilih pipis sing ulian, yén ulian tuh sing nyilih. Contoh yén nak nyilih nasi. Mau menang ci sing kita ulian pipis, ah. Jangan yén nyilih sing ulian, yén nyilih nasi, tadi ci lagi ke rumah sakit. Lu bareng ulian nasi ada. Bah, ajak liu kéné di panas, asal mati. Né mara cia besik, bé mani yén ada bé cang lagi pé kéné pasal udah pun pikir cang kéné. Sing ndang ngomong apa cang. Maka cang pé ban nyilih penghilang kéné cang lagi pé. Jadi kéné pasal udah kéné kena. Eh, cang sing, yén nyilih aja yén ulian kan sing cang bukan ci. Mun jani? Kéngkén cang pipis sing ngelah, cang yén ulian cang, cang sing cang. Coba ulian jadi mana? Ulian. Wadah. Ajak liu nak kéné braya. Iraga ning ngelah pipis kéné anggon. Yén ada kenane inget ya mulian. Kunang galung né sing ulian-ulian. Lho munyiné. Daer, daer, banyak nyilih pipis suud galung pun ulian. Kunang galung betul sing bakat-bakat. Kayang jani sing awal ulian, sing solah. Basah énggal gedeg, yén alih yén sing mula inget-ingetan, kuwi mung mbuh kuwi, yén mbuh kuwi. Ya mula ci kena ka ulian, pasti ya ulian. Basah énggal gedeg. Kemudian cara dagang kelambi. Iya, kaya tadi sing dagang, tukang galung, betul, suud galung, ya, tukang galung, betul, tukang galung, ya. Aku panggil. Lah, ati tawang. Udah dulu kita lagi pes, ya. Suba nagih pis kewala. Ida dané banyak-banyak makerjané. Yén nawang kéngkén dadi kekerjaan. Kok makan tapi dia tuh. Wih. Iya. Yén kéngkén menurut menyambung jalan dulu. Tapi makejang. Yén kéto, atur ci Ida dané né makejang. Yén suba nyilih pasti kaulian. Ai, jelema. Aduh, jelema. Ya, dah. Waduh, jelema. Nang melang benehné matur. Yén cai lakar nyilih pipis, kénkén patutné. Ulian.